El barco fantasma. El misterio del Mary Celeste que desapareció a sus pasajeros. Tras la desaparición, la nave marina fue hallada un mes después y nunca se supo de sus tripulantes. Mary Celeste fue un barco mercante estadounidense que existió a mediados del siglo XIX. Su misteriosa desaparición se ha convertido en uno de los enigmas marítimos más intrigantes de la historia, puesto que fue hallado abandonado en el Océano Atlántico en condiciones desoladoras. Su historia continúa desconcertando a expertos y entusiastas de la navegación. Durante siglos, los mares y océanos del mundo han sido testigos de misteriosas desapariciones que han sido objeto de especulaciones e intrigas a lo largo de la historia de la navegación. Se sabe que antes de su partida, el capitán le habría escrito una carta a su madre. Le aseguró que nuestro barco está en un hermoso estado y espero que tengamos un buen pasaje.